Joto no lamchok sao, Rajaha ni Khupo channel dei khe ye Mizoram, Assam, Tripura, Manipur, Indian phathar tongnai Bangladesh, Myanmar, tini nang buskang wo khupo kta tuibimo khe, buskang date 21 wo khe ye Language Day hing palao nai. Abo Language Day palao phuh wo, abo sal no palao phuh wo, chini Bru rao wa palao nai de, palao ya de, abo ma no. Akhe aboro joto suh hatheh boi hatheh boi phongthou being palao nai. Tripura hatheh wo pho no, tini yo uaingsa kau sanai, Bangla kau sanai rao pho no abo sal no palao nai. Are baoh ye ang sani mchumo le, joto Bru rao chung tongnai rao pho no, sorkar nching yo maingkhouh ya ongphi pho no, tini yo chung je khe maimo jora le hakhang ola salthang salka chung bo ba khe sraomaimo de ong nai, joto chung srao le nai. Akhe tini yo Bru Sahitya Academy rao no pho no ang sari mchumo, siri mchumo, buskang wo abo sal no palao mani baoh panda wo brekhe jora wo response la ha, akhe brekhe jora wo kaukti malai lai ha, kaukti salai ha, abo ma no bai ni YouTube nching yo, Rajaha ni Khupo channel nching yo khe ye joto nai ye tongnai Mizoram, Assam, Tripura pho no. Chini chung Tripura hatheh mang pho thaoh ya, Assam tongnai phongthou, Mizoram tongnai phongthou, Bangla tongnai phongthou, Myanmar tongnai pho no ongthou. Tini yo chini kau ni baoh panda wo Language Day hing ye, International Language Day hing ye palao tongmo dei khe ye, chini jati pho de taklai wo le bo February ni 21 wo wa palao maimo de ong nu hing ye phi ou. Akhe joto suh bo no khasouhnai bai hamyagnai le comment khe mai ou. Ang bo video no le ang comment salai important ri nai. Tre tre video rao le ane comment rao le important pho no asuh ri thaih ya khe tong ou. Ang bo reply pho no zaga pho no khe thaih ya. Ang reply rao pho no ri thaih ya khe tong ou. Are pho, bo le bo Language Day palao naima, abo sal no palao naima ni baoh panda le boro wo joto suh hamyagnai Mizoram, Assam, Tripura nang comment khe mai nai, like pho no khe di, akhe share pho no khe di. Are bo ye boro le ang sale aini comment box wo ang sale naisoh nai, naisao nai, interest la nai, ang bkha ri nai. Tre tre khaoh wo le ang ri ya nai ya pho no ong ou. Are bo ye bangma, joto suh Kaubru no hamyagnai rao boro wo nang comment khelai di. Are bo ye lai thanngma wo nang no ang sakhnari ou. School ni keha, school dais code, Kaubru ni keha code maimo. Aro Kaubru sanaima bsa ha tong hing fill up khe mani khe chung mai ou. Abo mai ou de no chung buskang wo le, skang slái wo le haba karuh karuh ongmo hingmo dei khe ye. Abo chini language mani kau hingmo ma no chung palao lai mai nai. Akhe chini Bru Srungnai Mthoh pho no ongthou, akhe chini YBA pho no ongthou, chini Bru Sahitya Academy pho no ongthou, chini BSCO pho no ongthou, chini Kaskau Rai Porishod pho no ongthou, tre bangma mthoh pho no ongthou, Songrongma pho no ongthou, Bru Chudri Mthoh pho no ongthou, Reang Society Organization pho no ongthou. Boro no joto siri sraophi ou, aini video dei khe ye, bono chung sasaoh se tuisa nai ni baoh panda wo, abo salha chouh wo le chung palao maimo de ong nu. Palao mai khe de ham nai, bsa ha kaham ong nai, bsa ha jora success ong nai, abo dei ma. Chini houhgra zagra joto se literature, soi ni krung, kha ni krung ong ye tongnai, Kaubru no saohthaih ye tongnai rao, joto suh soimo khaoh bai hing ye tongnai rao, akhe soi ya rao tre lugo proja rao, kha tongnai rao pho no tongmo ni baoh panda wo, bo kau kchaih ou. Mami khe tre video bai nang krung ye tong di, tre video kta maisoh nai ni baoh panda wo nang Rajaha ni Khupo channel bai krung ye tong di, nang joto no lugo proja, chini jati.